Future is exciting. Ready? Very good morning. Yadra vinaka mai, yadra vinaka. Yadra vinaka. Levu ni noqu marau ni sa lesu tale mai na studio, ba, bre, ba, sa vuvu tale ko yau. I vei na noqu neitou turaga naita? Turaga naita, sega ni macala, sa sega ni lako mai cakacaka nikua. Keitou sa lako na transport. Sa kele tiko na beside the Fala's house, qai sa tau. Luvu, luvu beka nona dama. Sa taubi tiko na uca, o vaqo, sa tukuna na driver, keitou lako. Qo taubi na uca, sa dredre sara ga na wake up. Sega, qo sa luvu tiko na davodavo. Ia. Meteresi e, cava qo e float. Ia. A cava na float vaviti? O sa ciri tiko na dama. Sa ciri tiko. Io, koya sega ni tiko dela ni meteresi, koya tiko sa boto ni meteresi. Vaka na ika. Vinaka vakalevu mai ke yadra vinaka na lewe ni vanua, vana yadra vinaka sa ba, sa duatani na kena ivaka na vakarau vata kei na kena internal feeling, vata kei na ill feeling. Sa tu qo baleta au lako mai na yasayasa vaka-Ra, ni sa draki vinaka sara ga i kea. Draki vinaka mai na Western. Ba, prep, the sun is shining, is very, very hot. Ia, qo na draki, sa tukuna tiko na weather station mai Nadi. All over Fiji, it's gonna be raining today. Are, ba, ba, ba. Mai Sigaiti. Au lako tiko na bogi ni volivoli ni toya sasa qai au raica na wai. Ia. Pa ni luvu sara ga so na vanua. Na bua mada ga mai Keli ni luvu sara, ni sogo sara na sitoa ke curu na wai. Vacava ya? Na bua? Na bua. Sa dina. Kau sa raica tiko so na, sorry. Kau sa raica tiko so na taba na Facebook, sa lako tiko so na lori sa. They saying that's na bua. Eh? Raica, raica, raica. Sa luvu. Sa lako mai, ya mai Keli ka. So ta katakata, draki katakata, o tiko na veimataqali draki qai vasauri, e? Qai block na drainage system. Ana? Au leqa mataka lailai au na lako, leqataka tiko noqu stall sa suasua, se dry tiko. E? Ba, kila ga na makete, levu na tarpaulin, e? Tiko so na tarpaulin, kau sa raica tiko nomu stall, sa tiko so na banner. So na political parties banner sa tiko na nomu stall. Nei, mai Keli me sa, au sa luvata na bogi. Oi. Baleta na 48 hour bans. 48 hours campaign blackout. Sa lako tiko. Ia blackout ya na off kece na dina. Nei, nei. Qo sa blackout kena ibalebale, Babu, ko iko sa sega ni rawa ni advertise taka dua na political party. Oi, na nomu iyau. Ia. Ni ratou sa tukuna tiko blackout na political party. Ia. Ratou nanuma sara na EFL, ratou na lako vei kei ira na ia political party kece. Ia. Qai musuka nodratou livaliva. Sa qai, sa qai. Au sa 48 hours campaign blackout period. Sa tabu tale ni dua na political parties me biuta dua na billboard, no banners. Oh, ia, cha, cha. No post on the Facebook. Sega, o talanoa tiko vei dua noqu friend vinaka o Seru. Ia. Ni, Babu, sa varau blackout kece, baleta na campaign ira na political party blackout. Au sa vaqo, ye. A qai musuka nodratou livaliva na EFL. So na tamata sa campaign tiko, sa na sini laurai ni ira tamata lolo, e. Very, very cold, very, very hot, mai Keli make you sick, right, right, yeah, acha. Koya bat, nei mai Keli vinaka vakalevu, au talanoa tu vei iko dua na ka. Ia. Vacava tiko ratou mai vale, sa set tiko? Set tiko, set tiko. Oh, sa set, sega i. Kila, na Oceania 7 sa qai oti. Keitou sa tiko na no, sa lako tiko na talk back show, ne? Sa lako tiko na talk back show, qai sa taroga noqu small junior. Ko koya sa rogoca tiko, keitou sa vosa tiko, veidigidigi, veidigidigi. Ko koya sa tarogi au na no, ei, ta, io. Na cava na veidigidigi? Kau sa vakamacala vei koya na no. Oh, acha, acha. Kafala asking what is veidigidigi, veidigidigi. Kece na whole of last week, kece na tamata sa vosa tiko. Veidigidigi, veidigidigi. Ko koya sa look around, because Kafala 10 years old, e? Ko koya sa taroga na cava na veidigidigi. Oh, acha. Ko koya sa vakamacala, sa vakamacala oti. Acha, vinaka, vinaka. Very good. Mai ira na gone va yadra vinaka. Qo kemudou dua tale na holiday sa varau sori qo na siga cava qo? Oh, Vukelulu holiday. Vukelulu, ha, public holiday. Na siga ni veidigidigi. Tell your mother and father, get out of bed and get on the road and go and vote. Right one kina. Makina, so na bia vadi dre tutuvi, dre lokoloko, kambikambi, koa. Ira na gone, kemudou rawa ni lako re, se mai, io, sega ni curu loma ni vanua ni digidigi. Io. Kemudou sega ni kila, taura kina tamana vata kei na tinana, cava na digidigi. It's better for them to stay home. Stay home. Not all the time, Michael, kila, vakarerevaki so na gone lailai. Na ira vaqitoqito vaqo. Lesu mai sa sega ni tiko na vale re. Na, but kina. Sa, but Michael, qo na, sa qai oti. Valeqai tiko na vuvu. Na Oceania 7. Au lai sarava Oceania 7. Marau sara ga ni wini na timi ni Viti. Vinaka vakalevu na qito. Boys, vinaka vakalevu ratou Jerry. O ratou, vei qori o Nasoni Roko na kapitani. Nasoni Roko? Na isini Nasoni Roko, Kalioni Nasoko. O Kalioni Nasoko, sorry, sorry, sorry. O Kalioni Nasoko na, o cei na boy lailai dau cici, o Motopai. Ba, dua na try rairai vinaka sara ga. O Alessio Naduva. Naduva, vinaka. Dua tani na boy lekaleka. O, Nacuqu. Nacuqu. Dua na ka vei tukuna vei kemudou, kemudou e set na nomudou qito, kemudou e rairai fit. Dua na ka kemudou e burogotaka na polo. O. Right, but sa levu na individual play. Levu sara ga, kemudou, levu na opportunity e soli vei kemudou. O, kemudou sini vagataka na open. Kemudou vagataka na rara, boys, dou vagataka na rara na kena balavu. Kua ni vacici wavoki, lairo wavoki tiko. Cici vababa. Vababa qo, lairo. Right, but kina. Sa koya, but ni vinaka vakalevu, io, ya na sa qai matai ni tournament, vinaka vakalevu, kemudou sa wini ko ga ya. Oti na qito, Michael. Io. Au vaduri tu na matamata i muri. Ira na ovisa, ira guard-taka tiko na, ira na vanua ni veisau kece. Ira guard-taka tiko. Lako mai dua na player era vabula. I bula, era va, i. Kila era dua tani na nodratou suit, na ovisa. Ira va, ka, dua na ka era dara tiko. Valai cici mai o Ravouvou. Joe Ravouvou. Koya sa cici ga mai sa from New Zealand. From New Zealand. Na team ni New Zealand sa vo, otioti ni team me biuta na stadium. Cici mai sa vo sara ga nona sapo. Ui! Ni tekivu mai na rara na vanua ni change room, na tamata sa kereka kece na ka dara tiko o koya. Sitokeni, na tarosese, na jersey, na boot. Na ka dara tiko ligana na armband se cava. Qai dua tale na boy ni Viti e qito tiko na team ni New Zealand. Io. Io, kila na yacana. Ululevu Toka. O, Masirewa. Masirewa. Io. Koya mo otioti ni tamata qai lako mai na vanua ni veisau. Io. Duri tiko ratou na ovisa. Ko sa raici ratou na ovisa, kila koya. Kila na ovisa, e? Ko sa vaka e taubale vakadodonu sara ga. Io, bula, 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 bula vei ratou na lululu sara ga vei ovisa. Au qai vakarau, qai dua na vaqo dua na ovisa. Ei, turaga Nai. Bula, bula, bula. Qai vaka ko, io, bula, bula. O koya nona iqa vaviti veve, kila ni tu mai kea, na? Qai vaqo, oi. Io, koya sini va jersey tu. Koya vaka, batabata tale ga, ni tau tiko na uca. Ni va sara ga qo koya. E cava qo na? O sa liliwa. Liliwa tiko. Qai kidacala vaqo. Oi, vacava tiko ratou mai vale, io, set. O cei sa taro tiko? Qo na ovisa, io. Iko na lewa tiko ga qo, lesu tale, io, sa na lesu tale, io. Au se vaqo, au se rai mada na qo. Oi, okay. Se rai mada na changing room. Au se rai mada na changing room, se bera ko na, vei ratou lelevu, se bera ko na, vei sa qo, oi, oi, vinaka, okay, set. Kere ga nomu boot. Au vaqo, au lei. Pre, pa, dou kira ga ira na fans, e? Dou kira tiko na boot vau, si qo na ovisa sara ga vakaraici koya, va, pre, va. Va bula vei koya, va talanoataki koya. Sa lai, oti ga qo sa lesu tale New Zealand. Oti ga sa lesu tale, sa, va tiko ratou mai vale, oi, set, sa ga nomudou qito, oi, vinaka, au se rai mada na change room, se ni bera ovisa, io, oi, kere mada nomu boot. Se ni bera koya, sega, sega, au se ni rawa ni baleta ni suasua tiko na rara. Se ni matau vei koya na pato, e, ko na player qo, e. Au dua na tamani dredre sara ga mai kila raici ko na ovisa qo. Va, bre, va, jako, bat, nei? Tamata kece sa vaqara yaya na qo, na qo. Na, right, right, kila. Dua na ka kau sa raica tiko, Babu. Na time sa lako mai dua na timi mai overseas me mai qito. Na kecekece na tamata sara, so na tamata sa lako sarasara. Sa via kerea tiko nodratou yaya, na? Re, vo ga me kere na yaya ko sa li. Jacko e vata ni ya. So na fan me sa raica tiko na gauna ni qito, na? Vinaka vakalevu timi ni Viti, vinaka vakalevu ira na turaga ni ovisa era qaravi tavi tiko. Na Babu Cameme, namaka ena siga ni mataka. Veitokoni kei Vodafone. The future is exciting. Ready?